¿Qué tal seguidores de este canal? Soy el Fregaderos 2000 y hoy vengo a criticar a una pinche banda de mierda que ya me tiene hasta los cojones. Hablo de Gorillaz, más conocidos como los simios idiotas, y la verdad es que no me quiero revolver con tanta explicación del por qué odio a estos simios, así que les voy a dar 1000 razones para dejar de escucharlos. Bueno, empecemos. 1. Los changos son caca. 2. Los changos son caca. 3. Los changos son caca. 4. Los changos son caca. 5. Los changos son caca. 6. Los changos son caca. 7. Los changos son caca. 8. Los changos son caca. 9. Los changos son caca. 10. Los changos son caca. 11. Los changos son caca. 12. Los changos son caca. 13. Los changos son caca. 14. Los changos son caca. 15. Los changos son caca. 16. Los changos son caca. 17. Los changos son caca. 18. Los changos son caca. 19. Los changos son caca. 20. Los changos son caca. 21. Los changos son caca. 22. Los changos son caca. 23. Los changos son caca. 24. Los changos son caca. 25. Los changos son caca. 26. Los changos son caca. 27. Los changos son caca. 28. Los changos son caca. 29. Los changos son caca. 30. Los changos son caca. 31. Los changos son caca. 32. Los changos son caca. 33. Los changos son caca. 34. Los changos son caca. 35. Los changos son caca. 36. Los changos son caca. 37. Los changos son caca. 38. Los changos son caca. 39. Los changos son caca. 40. Los changos son caca. 41. Los changos son caca. 42. Los changos son caca. 43. Los changos son caca. 44. Los changos son caca. 45. Los changos son caca. 46. Los changos son caca. 47. Los changos son caca. 48. Los changos son caca. 49. Los changos son caca. 50. Los changos son caca. 51. Los changos son caca. 52. Los changos son caca. 53. Los changos son caca. 54. Los changos son caca. 55. Los changos son caca. 56. Los changos son caca. 57. Los changos son caca. 58. Los changos son caca. 59. Los changos son caca. 60. Los changos son caca. 61. Los changos son caca. 62. Los changos son caca. 63. Los changos son caca. 64. Los changos son caca. 65. Los changos son caca. 66. Los changos son caca. 67. Los changos son caca. 68. Los changos son caca. 69. Los changos son caca. 70. Los changos son caca. 71. Los changos son caca. 72. Los changos son caca. 73. Los changos son caca. 74. Los changos son caca. 75. Los changos son caca. 76. Los changos son caca. 77. Los changos son caca. 78. Los changos son caca. 79. Los changos son caca. 80. Los changos son caca. 81. Los changos son caca. 82. Los changos son caca. 83. Los changos son caca. 84. Los changos son caca. 85. Los changos son caca. 86. Los changos son caca. 87. Los changos son caca. 88. Los changos son caca. 89. Los changos son caca. 90. Los changos son caca. 91. Los changos son caca. 92. Los changos son caca. 93. Los changos son caca. 94. Los changos son caca. 95. Los changos son caca. 96. Los changos son caca. 97. Los changos son caca. 98. Los changos son caca. 99. Los changos son caca. 100. Los changos son caca. 101. Los changos son caca. 102. Los changos son caca. 103. Los changos son caca. 104. Los changos son caca. 105. Los changos son caca. 106. Los changos son caca. 107. Los changos son caca. 108. Los changos son caca. 109. Los changos son caca. 110. Los changos son caca. 111. Los changos son caca.
112, los changos son caca. 113, los changos son caca. 114, los changos son caca. 115, los changos son caca. 116, los changos son caca. 117, los changos son caca. 118, los changos son caca. 119, los changos son caca. 120, los changos son caca. 121, los changos son caca. 122, los changos son caca. 123, los changos son caca. 124, los changos son caca. 125, los changos son caca. 126, los changos son caca. 127, los changos son caca. 128, los changos son caca. 129, los changos son caca. 130, los changos son caca. 131, los changos son caca. 132, los changos son caca. 133, los changos son caca. 134, los changos son caca. 135, los changos son caca. 136, los changos son caca. 137, los changos son caca. 138, los changos son caca. 139, los changos son caca. 140, los changos son caca. 141, los changos son caca. 142, los changos son caca. 143, los changos son caca. 144, los changos son caca. 145, los changos son caca. 146, los changos son caca. 147, los changos son caca. 148, los changos son caca. 149, los changos son caca. 150, los changos son caca. 151, los changos son caca. 152, los changos son caca. 153, los changos son caca. 154, los changos son caca. 155, los changos son caca. 156, los changos son caca. 157, los changos son caca. 158, los changos son caca. 159, los changos son caca. 160, los changos son caca. 161, los changos son caca. 162, los changos son caca. 163, los changos son caca. 164, los changos son caca. 165, los changos son caca. 166, los changos son caca. 167, los changos son caca. 168, los changos son caca. 169, los changos son caca. 170, los changos son caca. 171, los changos son caca. 172, los changos son caca. 173, los changos son caca. 174, los changos son caca. 175, los changos son caca. 176, los changos son caca. 177, los changos son caca. 178, los changos son caca. 179, los changos son caca. 180, los changos son caca. 181, los changos son caca. 182, los changos son caca. 183, los changos son caca. 184, los changos son caca. 185, los changos son caca. 186, los changos son caca. 187, los changos son caca. 188, los changos son caca. 189, los changos son caca. 190, los changos son caca. 191, los changos son caca. 192, los changos son caca. 193, los changos son caca. 194, los changos son caca. 195, los changos son caca. 196, los changos son caca. 197, los changos son caca. 198, los changos son caca. 199, los changos son caca. 200, los changos son caca. 201, los changos son caca. 202, los changos son caca. 203, los changos son caca. 204, los changos son caca. 205, los changos son caca. 206, los changos son caca. 207, los changos son caca. 208, los changos son caca. 209, los changos son caca. 210, los changos son caca. 211, los changos son caca. 212, los changos son caca. 213, los changos son caca. 214, los changos son caca. 215, los changos son caca. 216, los changos son caca.
217, los changos son caca. 218, los changos son caca. 219, los changos son caca. 220, los changos son caca. 221, los changos son caca. 222, los changos son caca. 223, los changos son caca. 224, los changos son caca. 225, los changos son caca. 226, los changos son caca. 227, los changos son caca. 228, los changos son caca. 229, los changos son caca. 230, los changos son caca. 231, los changos son caca. 232, los changos son caca. 233, los changos son caca. 234, los changos son caca. 235, los changos son caca. 236, los changos son caca. 237, los changos son caca. 238, los changos son caca. 239, los changos son caca. 240, los changos son caca. 241, los changos son caca. 242, los changos son caca. 243, los changos son caca. 244, los changos son caca. 245, los changos son caca. 246, los changos son caca. 247, los changos son caca. 248, los changos son caca. 249, los changos son caca. 250, los changos son caca. 251, los changos son caca. 252, los changos son caca. 253, los changos son caca. 254, los changos son caca. 255, los changos son caca. 256, los changos son caca. 257, los changos son caca. 258, los changos son caca. 259, los changos son caca. 260, los changos son caca. 261, los changos son caca. 262, los changos son caca. 263, los changos son caca. 264, los changos son caca. 265, los changos son caca. 266, los changos son caca. 267, los changos son caca. 268, los changos son caca. 269, los changos son caca. 270, los changos son caca. 271, los changos son caca. 272, los changos son caca. 273, los changos son caca. 274, los changos son caca. 275, los changos son caca. 276, los changos son caca. 277, los changos son caca. 278, los changos son caca. 279, los changos son caca. 280, los changos son caca. 281, los changos son caca. 282, los changos son caca. 283, los changos son caca. 284, los changos son caca. 285, los changos son caca. 286, los changos son caca. 287, los changos son caca. 288, los changos son caca. 289, los changos son caca. 290, los changos son caca. 291, los changos son caca. 292, los changos son caca. 293, los changos son caca. 294, los changos son caca. 295, los changos son caca. 296, los changos son caca. 297, los changos son caca. 298, los changos son caca. 299, los changos son caca. 300, los changos son caca. 301, los changos son caca. 302, los changos son caca. 303, los changos son caca. 304, los changos son caca. 305, los changos son caca. 306, los changos son caca. 307, los changos son caca. 308, los changos son caca. 309, los changos son caca. 310, los changos son caca. 311, los changos son caca. 312, los changos son caca. 313, los changos son caca. 314, los changos son caca. 315, los changos son caca. 316, los changos son caca.
317, los changos son caca. 318, los changos son caca. 319, los changos son caca. 320, los changos son caca. 321, los changos son caca. 322, los changos son caca. 323, los changos son caca. 324, los changos son caca. 325, los changos son caca. 326, los changos son caca. 327, los changos son caca. 328, los changos son caca. 329, los changos son caca. 330, los changos son caca. 331, los changos son caca. 332, los changos son caca. 333, los changos son caca. 334, los changos son caca. 335, los changos son caca. 336, los changos son caca. 337, los changos son caca. 338, los changos son caca. 339, los changos son caca. 340, los changos son caca. 341, los changos son caca. 342, los changos son caca. 343, los changos son caca. 344, los changos son caca. 345, los changos son caca. 346, los changos son caca. 347, los changos son caca. 348, los changos son caca. 349, los changos son caca. 350, los changos son caca. 351, los changos son caca. 352, los changos son caca. 353, los changos son caca. 354, los changos son caca. 355, los changos son caca. 356, los changos son caca. 357, los changos son caca. 358, los changos son caca. 359, los changos son caca. 360, los changos son caca. 361, los changos son caca. 362, los changos son caca. 363, los changos son caca. 364, los changos son caca. 365, los changos son caca. 366, los changos son caca. 367, los changos son caca. 368, los changos son caca. 369, los changos son caca. 370, los changos son caca. 371, los changos son caca. 372, los changos son caca. 373, los changos son caca. 374, los changos son caca. 375, los changos son caca. 376, los changos son caca. 377, los changos son caca. 378, los changos son caca. 379, los changos son caca. 380, los changos son caca. 381, los changos son caca. 382, los changos son caca. 383, los changos son caca. 384, los changos son caca. 385, los changos son caca. 386, los changos son caca. 387, los changos son caca. 388, los changos son caca. 389, los changos son caca. 390, los changos son caca. 391, los changos son caca. 392, los changos son caca. 393, los changos son caca. 394, los changos son caca. 395, los changos son caca. 396, los changos son caca. 397, los changos son caca. 398, los changos son caca. 399, los changos son caca. 400, los changos son caca. 401, los changos son caca. 402, los changos son caca. 403, los changos son caca. 404, los changos son caca. 405, los changos son caca. 406, los changos son caca. 407, los changos son caca. 408, los changos son caca. 409, los changos son caca. 410, los changos son caca. 411, los changos son caca. 412, los changos son caca. 413, los changos son caca. 414, los changos son caca.
415, los changos son caca. 416, los changos son caca. 417, los changos son caca. 418, los changos son caca. 419, los changos son caca. 420, los changos son caca. 421, los changos son caca. 422, los changos son caca. 423, los changos son caca. 424, los changos son caca. 425, los changos son caca. 426, los changos son caca. 427, los changos son caca. 428, los changos son caca. 429, los changos son caca. 430, los changos son caca. 431, los changos son caca. 432, los changos son caca. 433, los changos son caca. 434, los changos son caca. 435, los changos son caca. 436, los changos son caca. 437, los changos son caca. 438, los changos son caca. 439, los changos son caca. 440, los changos son caca. 441, los changos son caca. 442, los changos son caca. 443, los changos son caca. 444, los changos son caca. 445, los changos son caca. 446, los changos son caca. 447, los changos son caca. 448, los changos son caca. 449, los changos son caca. 450, los changos son caca. 451, los changos son caca. 452, los changos son caca. 453, los changos son caca. 454, los changos son caca. 455, los changos son caca. 456, los changos son caca. 457, los changos son caca. 458, los changos son caca. 459, los changos son caca. 460, los changos son caca. 461, los changos son caca. 462, los changos son caca. 463, los changos son caca. 464, los changos son caca. 465, los changos son caca. 466, los changos son caca. 467, los changos son caca. 468, los changos son caca. 469, los changos son caca. 470, los changos son caca. 471, los changos son caca. 472, los changos son caca. 473, los changos son caca. 474, los changos son caca. 475, los changos son caca. 476, los changos son caca. 477, los changos son caca. 478, los changos son caca. 479, los changos son caca. 480, los changos son caca. 481, los changos son caca. 482, los changos son caca. 483, los changos son caca. 484, los changos son caca. 485, los changos son caca. 486, los changos son caca. 487, los changos son caca. 488, los changos son caca. 489, los changos son caca. 490, los changos son caca. 491, los changos son caca. 492, los changos son caca. 493, los changos son caca. 494, los changos son caca. 495, los changos son caca. 496, los changos son caca. 497, los changos son caca. 498, los changos son caca. 499, los changos son caca. 500, los changos son caca. 501, los changos son caca. 502, los changos son caca. 503, los changos son caca. 504, los changos son caca. 505, los changos son caca. 506, los changos son caca. 507, los changos son caca. 508, los changos son caca. 509, los changos son caca.
510, los changos son caca. 511, los changos son caca. 512, los changos son caca. 513, los changos son caca. 514, los changos son caca. 515, los changos son caca. 516, los changos son caca. 517, los changos son caca. 518, los changos son caca. 519, los changos son caca. 520, los changos son caca. 521, los changos son caca. 522, los changos son caca. 523, los changos son caca. 524, los changos son caca. 525, los changos son caca. 526, los changos son caca. 527, los changos son caca. 528, los changos son caca. 529, los changos son caca. 530, los changos son caca. 531, los changos son caca. 532, los changos son caca. 533, los changos son caca. 534, los changos son caca. 535, los changos son caca. 536, los changos son caca. 537, los changos son caca. 538, los changos son caca. 539, los changos son caca. 540, los changos son caca. 541, los changos son caca. 542, los changos son caca. 543, los changos son caca. 544, los changos son caca. 545, los changos son caca. 546, los changos son caca. 547, los changos son caca. 548, los changos son caca. 549, los changos son caca. 550, los changos son caca. 551, los changos son caca. 552, los changos son caca. 553, los changos son caca. 554, los changos son caca. 555, los changos son caca. 556, los changos son caca. 557, los changos son caca. 558, los changos son caca. 559, los changos son caca. 560, los changos son caca. 561, los changos son caca. 562, los changos son caca. 563, los changos son caca. 564, los changos son caca. 565, los changos son caca. 566, los changos son caca. 567, los changos son caca. 568, los changos son caca. 569, los changos son caca. 570, Nahuelcén desmierda albina revuelta. 571, los changos son caca. 572, los changos son caca. 573, los changos son caca. 574, los changos son caca. 575, los changos son caca. 576, los changos son caca. 577, los changos son caca. 578, los changos son caca. 579, los changos son caca. 580, los changos son caca. 581, los changos son caca. 582, los changos son caca. 583, los changos son caca. 584, los changos son caca. 585, los changos son caca. 586, los changos son caca. 587, los changos son caca. 588, los changos son caca. 589, los changos son caca. 590, los changos son caca. 591, los changos son caca. 592, los changos son caca. 593, los changos son caca. 594, los changos son caca. 595, los changos son caca. 596, los changos son caca. 597, los changos son caca. 598, los changos son caca. 599, los changos son caca. 600, los changos son caca. 601, los changos son caca. 602, los changos son caca. 603, los changos son caca. 604, los changos son caca. 605, los changos son caca. 606, los changos son caca. 607, los changos son caca. 608, los changos son caca. 609, los changos son caca.
610, los changos son caca. 611, los changos son caca. 612, los changos son caca. 613, los changos son caca. 614, los changos son caca. 615, los changos son caca. 616, los changos son caca. 617, los changos son caca. 618, los changos son caca. 619, los changos son caca. 620, los changos son caca. 621, los changos son caca. 622, los changos son caca. 623, los changos son caca. 624, los changos son caca. 625, los changos son caca. 626, los changos son caca. 627, los changos son caca. 628, los changos son caca. 629, los changos son caca. 630, los changos son caca. 631, los changos son caca. 632, los changos son caca. 633, los changos son caca. 634, los changos son caca. 635, los changos son caca. 636, los changos son caca. 637, los changos son caca. 638, los changos son caca. 639, los changos son caca. 640, los changos son caca. 641, los changos son caca. 642, los changos son caca. 643, los changos son caca. 644, los changos son caca. 645, los changos son caca. 646, los changos son caca. 647, los changos son caca. 648, los changos son caca. 649, los changos son caca. 650, los changos son caca. 651, los changos son caca. 652, los changos son caca. 653, los changos son caca. 654, los changos son caca. 655, los changos son caca. 656, los changos son caca. 657, los changos son caca. 658, los changos son caca. 659, los changos son caca. 660, los changos son caca. 661, los changos son caca. 662, los changos son caca. 663, los changos son caca. 664, los changos son caca. 665, los changos son caca. 666, los changos son caca. 667, los changos son caca. 668, los changos son caca. 669, los changos son caca. 670, los changos son caca. 671, los changos son caca. 672, los changos son caca. 673, los changos son caca. 674, los changos son caca. 675, los changos son caca. 676, los changos son caca. 677, los changos son caca. 678, los changos son caca. 679, los changos son caca. 680, los changos son caca. 681, los changos son caca. 682, los changos son caca. 683, los changos son caca. 684, los changos son caca. 685, los changos son caca. 686, los changos son caca. 687, los changos son caca. 688, los changos son caca. 689, los changos son caca. 690, los changos son caca. 691, los changos son caca. 692, los changos son caca. 693, los changos son caca. 694, los changos son caca. 695, los changos son caca. 696, los changos son caca. 697, los changos son caca. 698, los changos son caca. 699, los changos son caca. 700, los changos son caca. 701, los changos son caca. 702, los changos son caca. 703, los changos son caca. 704, los changos son caca. 705, los changos son caca. 706, los changos son caca. 707, los changos son caca.
708, los changos son caca. 709, los changos son caca. 710, los changos son caca. 711, los changos son caca. 712, los changos son caca. 713, los changos son caca. 714, los changos son caca. 715, los changos son caca. 716, los changos son caca. 717, los changos son caca. 718, los changos son caca. 719, los changos son caca. 720, los changos son caca. 721, los changos son caca. 722, los changos son caca. 723, los changos son caca. 724, los changos son caca. 725, los changos son caca. 726, los changos son caca. 727, los changos son caca. 728, los changos son caca. 729, los changos son caca. 730, los changos son caca. 731, los changos son caca. 732, los changos son caca. 733, los changos son caca. 734, los changos son caca. 735, los changos son caca. 736, los changos son caca. 737, los changos son caca. 738, los changos son caca. 739, los changos son caca. 740, los changos son caca. 741, los changos son caca. 742, los changos son caca. 743, los changos son caca. 744, los changos son caca. 745, los changos son caca. 746, los changos son caca. 747, los changos son caca. 748, los changos son caca. 749, los changos son caca. 750, los changos son caca. 751, los changos son caca. 752, los changos son caca. 753, los changos son caca. 754, los changos son caca. 755, los changos son caca. 756, los changos son caca. 757, los changos son caca. 758, los changos son caca. 759, los changos son caca. 760, los changos son caca. 761, los changos son caca. 762, los changos son caca. 763, los changos son caca. 764, los changos son caca. 765, los changos son caca. 766, los changos son caca. 767, los changos son caca. 768, los changos son caca. 769, los changos son caca. 770, los changos son caca. 771, los changos son caca. 772, los changos son caca. 773, los changos son caca. 774, los changos son caca. 775, los changos son caca. 776, los changos son caca. 777, los changos son caca. 778, los changos son caca. 779, los changos son caca. 780, los changos son caca. 781, los changos son caca. 782, los changos son caca. 783, los changos son caca. 784, los changos son caca. 785, los changos son caca. 786, los changos son caca. 787, los changos son caca. 788, los changos son caca. 789, los changos son caca. 790, los changos son caca. 791, los changos son caca. 792, los changos son caca. 793, los changos son caca. 794, los changos son caca. 795, los changos son caca. 796, los changos son caca. 797, los changos son caca. 798, los changos son caca. 799, los changos son caca. 800, los changos son caca. 801, los changos son caca. 802, los changos son caca.
803, los changos son caca. 804, los changos son caca. 805, los changos son caca. 806, los changos son caca. 807, los changos son caca. 808, los changos son caca. 809, los changos son caca. 810, los changos son caca. 811, los changos son caca. 812, los changos son caca. 813, los changos son caca. 814, los changos son caca. 815, los changos son caca. 816, los changos son caca. 817, los changos son caca. 818, los changos son caca. 819, los changos son caca. 820, los changos son caca. 821, los changos son caca. 822, los changos son caca. 823, los changos son caca. 824, los changos son caca. 825, los changos son caca. 826, los changos son caca. 827, los changos son caca. 828, los changos son caca. 829, los changos son caca. 830, los changos son caca. 831, los changos son caca. 832, los changos son caca. 833, los changos son caca. 834, los changos son caca. 835, los changos son caca. 836, los changos son caca. 837, los changos son caca. 838, los changos son caca. 839, los changos son caca. 840, los changos son caca. 841, los changos son caca. 842, los changos son caca. 843, los changos son caca. 844, los changos son caca. 845, los changos son caca. 846, los changos son caca. 847, los changos son caca. 848, los changos son caca. 849, los changos son caca. 850, los changos son caca. 851, los changos son caca. 852, los changos son caca. 853, los changos son caca. 854, los changos son caca. 855, los changos son caca. 856, los changos son caca. 857, los changos son caca. 858, los changos son caca. 859, los changos son caca. 860, los changos son caca. 861, los changos son caca. 862, los changos son caca. 863, los changos son caca. 864, los changos son caca. 865, los changos son caca. 866, los changos son caca. 867, los changos son caca. 868, los changos son caca. 869, los changos son caca. 870, los changos son caca. 871, los changos son caca. 872, los changos son caca. 873, los changos son caca. 874, los changos son caca. 875, los changos son caca. 876, los changos son caca. 877, los changos son caca. 878, los changos son caca. 879, los changos son caca. 880, los changos son caca. 881, los changos son caca. 882, los changos son caca. 883, los changos son caca. 884, los changos son caca. 885, los changos son caca. 886, los changos son caca. 887, los changos son caca. 888, los changos son caca. 889, los changos son caca. 890, los changos son caca. 891, los changos son caca. 892, los changos son caca. 893, los changos son caca. 894, los changos son caca. 895, los changos son caca. 896, los changos son caca. 897, los changos son caca. 898, los changos son caca. 899, los changos son caca.
900, los changos son caca. 901, los changos son caca. 902, los changos son caca. 903, los changos son caca. 904, los changos son caca. 905, los changos son caca. 906, los changos son caca. 907, los changos son caca. 908, los changos son caca. 909, los changos son caca. 910, los changos son caca. 911, los changos son caca. 912, los changos son caca. 913, los changos son caca. 914, los changos son caca. 915, los changos son caca. 916, los changos son caca. 917, los changos son caca. 918, los changos son caca. 919, los changos son caca. 920, los changos son caca. 921, los changos son caca. 922, los changos son caca. 923, los changos son caca. 924, los changos son caca. 925, los changos son caca. 926, los changos son caca. 927, los changos son caca. 928, los changos son caca. 929, los changos son caca. 930, los changos son caca. 931, los changos son caca. 932, los changos son caca. 933, los changos son caca. 934, los changos son caca. 935, los changos son caca. 936, los changos son caca. 937, los changos son caca. 938, los changos son caca. 939, los changos son caca. 940, los changos son caca. 941, los changos son caca. 942, los changos son caca. 943, los changos son caca. 944, los changos son caca. 945, los changos son caca. 946, los changos son caca. 947, los changos son caca. 948, los changos son caca. 949, los changos son caca. 950, los changos son caca. 951, los changos son caca. 952, los changos son caca. 953, los changos son caca. 954, los changos son caca. 955, los changos son caca. 956, los changos son caca. 957, los changos son caca. 958, los changos son caca. 959, los changos son caca. 960, los changos son caca. 961, los changos son caca. 962, los changos son caca. 963, los changos son caca. 964, los changos son caca. 965, los changos son caca. 966, los changos son caca. 967, los changos son caca. 968, los changos son caca. 969, los changos son caca. 970, los changos son caca. 971, los changos son caca. 972, los changos son caca. 973, los changos son caca. 974, los changos son caca. 975, los changos son caca. 976, los changos son caca. 977, los changos son caca. 978, los changos son caca. 979, los changos son caca. 980, los changos son caca. 981, los changos son caca. 982, los changos son caca. 983, los changos son caca. 984, los changos son caca. 985, los changos son caca. 986, los changos son caca. 987, los changos son caca. 988, los changos son caca. 989, los changos son caca. 990, los changos son caca. 991, los changos son caca. 992, los changos son caca. 993, los changos son caca. 994, los changos son caca. 995, los changos son caca. 996, los changos son caca. 997, los changos son caca.
998, los changos son caca. 999, los changos son caca. 1000, los changos son caca.